I see video say government don go dey throw rice ahead of the protest wey be say e wan happen on this 1st of August for here. Dem don go dey throw rice. Dem don go dey throw rice. So na rice na wan stop hunger wey dey for everywhere. Na rice na wan stop am. Because dem see say with that, dem fit use am take see manipulate people head. Maybe say dem go feel say, ah, dem dey try. You government dey try with rice. Na zero. See the way dem dey throw rice. Ah, what? Ah, no, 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 no. Na so Nigeria people come cheap to the extent wey be say na small small bag of rice you wan throw give dem, make dem chop only for that day, feel say the country good. You forget say dem chop am for that day, tomorrow the same hungry dey. How long you fit take dey throw the rice every day for dem? Omo, what a smart tortoise government. Eh? Big, ah, no, no, no. Ah, this man too, you know Nigeria. Nigeria people dey palm of hand. Give them the language they understand. Na be give them small money or find way bribe them one kind. Find way bribe them one kind. Or give them small thing wey dem wan chop for that day. They go support you. They go forget say tomorrow the same struggle and the same hungry still continues. Eh? I shock when dem dey throw rice dey give people. Na for Kpokpo motor and also, so, na everybody know government motor now. Na for there dem dey throw the rice dey give people. Dem dey rush am. So that why una dey do that thing? Make the people feel say everywhere good or say una dey try? Eh? I see some people wey dem don go pay 5 5K. I see some people wey be say dem don go pay 5 5K. How dem dey come out for street now dey protest say, eh, make protest wey wan happen, make e no happen again. Una don see where that kind thing dey happen for democracy. Other group of set of people go come outside say make national protest wey wan happen, make e no happen again. Why? Because they don taste 5K. If you never taste 5K or you no get anything wey they don give you, eh? You get that mind come outside. Get that mind come outside, dey say make people no go come outside emphasize their fundamental human rights. See, eh? Well, all wetin I talk, e no go work. Like I said before, guys, make una use brain because all these people, they get a lot of tactics for head wey they want use. On the August never reach now, they don dey throw their tactics small small. They don go pay people, make people dey come outside, make that one no hold. Now they don still dey share rice ahead of wetin never even start. You dey see country. You dey see the smartness of all this bad, how I take talk am, all these leader wey dey talk say dem be leader. You dey smart to dey do all those things, but you no dey smart to dey develop, to dey help, to dey invest on your people, make dem comot for poverty. But you like to see them make dem dey for poverty, make dem dey suffer, so that you will keep on chopping and chopping them and making them make dem no get voice. Na im dey suppose so. Well, I go still tell you for free, people don smart. Now, if una dey go outside, una no need to cause anything violent like wetin I dey talk. Wetin go cause katakata, una no need to cause am. I know say dem go still try bring all those their talk make dem come still do waga waga scatter scatter. I know say dem go still try and bring am. But if una see all those kind people wey wan come do scatter scatter, make una tie am, tie leg and hand, drop am for ground, make una hold rope, tie am put for ground so that make kpokpo come carry am. Because una know say that guy na pap squad. Na government people be all those ones. Na pap squad from the government people. Anyhow people.